Edoni Mose, Edoni Yayo, Edonogome, Edomenuzomo, Wayala Mogu, Menogoviwa, Princess Obanami. Hey, hey. Some people too go lie, oh. Hi! Yeah. Wagi rere wana imadaisa. Huh? Wagi rere. Wagi rere wana. Huh? Na the God send you come. Like say I no know good Asian people. I for dey talk say na like this, na like this. Or like say my papa no marry Asian woman. I for dey say like your character so. Na so all of them be. But no, I dey see for this social media who dey good for inside. Madam Aisha woman, ah! You just dey lie down, the girls dey see am, they dey call me, they dey talk to me, me, me. All those talk, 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 talk wey dey rain, dey rain, dey rain. Who wan dey bold? E go say e wan call me. As they dey person dey talk rubbish, dey talk wetin I no suppose to hear. Na so I dey hang the phone. Person no dey call me, dey tell me person matter. You understand? Person no dey call me, dey tell me person matter. I wan look into your matter now, I talk. You see the line when I say I draw, I talk in parable. Na that line now you enter so. You say that boy call you names, like insult you, call you ashawo, different thing. Wetin you call me? You say my enemy na small winch, abi? You say my enemy no dey see. My enemy na fake, abi? Wetin you still talk again? You say my enemy na ashawo. You say I get three husband. Aye! Small water when people wey around me, when I dey send message, when they drop for your mouth that very day when I do that video. Now you start to dey talk wetin you no be, wetin you no be true. I be Oba girlfriend. Oba buy me house. Ah! The Oyibo when I marry, you no know wetin that one get. Na villa I get for that side of villa. Na only him one. You understand? You think say everybody wey go Europe now dey do something. I no blame the rest people. Me, I no use that word. Normally, normal, nobody fall from planet. You wey be woman, you fit open mouth talk that kind thing. You see that line when I say I draw. Now you say that person call you, insult you. But the video when I do, I no insult you. I no insult you. I even call you Madam Oyesan. Because you no worth that princess. You no worth am. The real princess of that Asian land. And that one be the real one. You understand me? You wey dey call person say person na fake. E no get the time when me take come out for this live video say I no dey do something for person, make I no collect money. People know me for that one. I no be 2016 now I bring myself come. I don dey do this thing right from time. You understand me? You think say na new Facebook and new come out so since 2009. Na im my Facebook dey wey be say they hack am. All those things when you dey talk, people wey dey follow me, they know say I don dey talk about am. You say my enemy no reach anything where you dey. See yourself. Small drop of water. You too small when me go comot for my throne. You too small. That's why I no fit call you that name when you dey call yourself. Because you no reach. That's why I call you Madam Asian woman. Obiu. That one wey they call you, na so they do like this, na so they do like this. Person wey even carry me say go abroad, six people na die for that family. Which body they take dey do yeye thing? They no know say na me. You too small to come dey talk about my own real, real, real who I really be. Huh? Okay, I get three man. Who come be the other one? And na private jet that one come buy for me now. Princess of Alame to Galata. Area no, Oba na me. Na better, better thing we take dey waka. Na so. The great one now dey did. The great one now he buy me land, buy me house. Then the other one, which one he come to buy me na private jet abi na company? He build my name put am. Be which one? Because the oyibo one for that side, eh, na estate. I mean villa. Now I get. Go check. I no dey black. Who get don get. No be everybody wey come Europe na dey do yamayama thing. Six people that die for that family. If that person see this video, go know say, okay, get am. Even where they carry, say that they take person, they take oath. The native doctor no know say, he no even see my face. Ona agio mahu, ona no na ma, ona agio mahu. Ege no ya tun mu here. Ni ya na we ya vine, mi ya we mi yo ma gbe. Ege ya bon mi go ni bon me gi okwo ni mi ana. Pa! Wa ma no we re na. Mother Asian woman, clap for yourself. If I hear, if I don't come out for this social media, te, te. I no be anyhow fish o. For that lie, when you lie, you be fake. You be real fake. You hear wetin I talk so? Me, Princess Obana, me talk say, na you be the real fake. E don tey when I dey do something for people. E don tey before I bring myself come out for correlation for Oba. Don tey. Huh? Don tey. You see that one wey dey call you, dey tell you, dey call you, eh? Tell that man make he do well. You understand me? Tell am make he do well. Na he like woman pass sha. Only him voice now take enter am. Na he like woman well well. He like woman, I think he like woman. He like woman well well. Huh? He like woman well well. You dey find trouble, man, that Asian woman. You no get the time wey I take insult your enemy. You no get the time wey I take commonize your name. Just that I look you say you no worth that name when you call yourself. You understand me? I no insult you. I wan check. And the map when you draw, when I say I go draw and follow you, now you do so. I talk in parables. I no dey talk something wey no dey come to pass. This one na my second video for you. The third time wey dem come drop water for your mouth. Na you dey even dey drink water. You know say you no dey fine, man, that Asian woman. You know say you no dey fine. That native medicine wey dem bring come for you, when you dey take, you know say you no dey fine. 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 That's why I dey respect every native doctor, every juju woman. I dey respect them. Whether witches and wizards, na wetin they like, na im they buy. Because I know who I be. I be the great goddess. I no be small fish o. Small drop of water when they run, people wey dey run my tail for that side, now I send message. Small na dey drop for your mouth. You see say you come out, you come dey talk with, I open your book, I open am. You understand me? I say I wan check if na true. You jump into conclusion. You dey even dey insult my enemy, my own personality. You talk wetin you no see. You just feel say I get wetin I dey for this planet. I no dey anything for this planet. The goddess na goddess. They no dey join. Na dem dey join goddess. E surprise you. You know wetin? If you listen to that man wey call you, he mention something. Now you no know wetin that man talk. I will always be the good one. You understand me? You no listen to wetin that man talk. You find trouble. And that trouble when you find, that map, when I talk say I'll draw and follow you, now you draw yourself. You insult my personality. You give me names wey no be my own. I no curse you. I say I wan check, dem no do something like that. If na true, you talk, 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 you come dey tie the same wrapper wey me tie. That one na go make me and you say na the same. I come back, come give this message to you, Mother Asian woman. I know many Asian wey be say something dey Asian land, dem no dey find trouble. Dem no dey find trouble. Dem no dey find trouble. Na so I dey for my Benin land. I no dey find trouble. People know. You go even insult all my enemy, I no go talk. But at the end, na water dem go drop for your mouth. Where you sleep, you go talk am finish. Na there you go so. You say person insult you, he call you many names wey you no be. Wetin you come call me now? You see say you enter the map wey I draw. If you dey see, you go know the deep parable wey I take dey talk. If you know who you be, say you dey see, you go know the deep parable wey I dey try to talk about. I talk in parable. You no strong reach there. You no strong reach there. You never baff. Yeah, you never baff. People wey dey round my tail when I dey send message, you no reach quarter. Quarter, shinkele, you no reach am. The thing wey be say e dey that Asian land, go mark my word, they go forsake you. I tell you, because they no send you the one wey you dey. They no send you the one wey you dey. You understand? Oba of Benin Kingdom na he dey friend me. Na he buy me house. Which other boy again? Wetin that one still buy me? No talk. Na private jet abi na flight abi na wetin? Wetin he buy me? True true, 20 years wey I dey with my oyibo. For that Belgium, people wey know me no reach five. I no be person wey dey la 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 this kind thing. Nyama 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 nyama. If I don come out for this social media, tey tey. No be everybody wey come Europe dey do yeye thing. Dey hear me? Five people wey comot for that family. You understand me? Ewa wa dege one. You understand? Obo no sekpe, no sekpe, no wegbe, no wegbe, no wegbe. Ena ni wa o. Eni okazoru me ya ke la were me. Ama we ta we me. Out of all of us, all of them are deacons, pastors, church, strong, strong church people. Na they be, na only me one. Na e dey different for inside. Ha! Madam Isha woman. I no dey black for you. I clap for you now. I clap for you. Many people dey come out. You wan still come out. I trust say na population na you dey find. Ah, na you dey find. We goddess no dey look for all this one. They no dey talk too much. They no dey black. You understand? I come out again, Madam Isha woman. When I talk something once, the person no hear. Second time, he no hear. The third one, he go hear win. I no dey talk too much. I no dey talk too much. I talk out of love, out of passion, out of sincere heart wey I get. The gods wey dey your land, they no send you, Madam Isha woman. The real goddess dey that land. They no send you. You no be real. You no be real. If you be real, you for know who I really be. You for know say people no dey call me. All those things wey dey happen for social media, koko, koko, talk, talk. For so many years, which one dey say Princess Agbaname like this, like this? C'est moi. No. Ha, some people dey lie, sha. So, na wawa, waya gwale population. Na the name of the gods now you wan come use now. For this social media, no get time wey I take talk say if I dey do something for person, I no dey collect money. This social media now I talk am say many house wey I get, na good wey I do for people, na they take dey buy me land, na they take dey dash me things. I talk am for this social media. I'm nothing without the gods. The God lead me, the gods lead me, I go. When I like person, now I go talk about person. You understand me? I'm still saying this word out of love. Madam Isha woman. Hi! I tell you say, the gods wey dey your land go forsake you. Next time, no dey lie for person head. You say you know everything, you lie down, you see am. We go meeting, we talk am. Ha! You for know say goddess no dey join meeting. Na people dey join goddess. No something go come out for this planet say me Princess Agbaname, I dey into that one. E no dey. E no dey. E no dey. I dey respect who anybody be, whether witches, wizard, native doctor, or anybody, I respect them based of goddess. All this one, I am wagbe. Ena rujiniya. Eva eno kwa mama de. Ena ri uji ni ya. You call my enemy winch. You call my enemy fake. Then you lie on top my head. Then you say my enemy na ashawo. No see that map wey I say I draw. Those things wey that boy call you when you vex, no be you dey call me so. You see, I say you don enter the map. Eh? So if I wan come just send people wey dey around my tail, make dem go deal with you. You too small for me to comot from my throne for under water come meet you for this planet. You too small. People no know who I be. They no even know say na me. You understand me? You too small. The ghost of the Asian land and the ghost of Benin, every ghost in every Africa in this planet, eh? They say, make I beg you, make you shut up your mouth, make you no dey talk wetin you no know. They no send you the one wey you dey. You see that word wey you talk, say even though you die, you die for your people. Na you talk am now. Many people go still say amen. Abi how you talk am? Ah, about that boy wey you dey talk about, that one don still prophesy he wan take comot. E no get the time I take dey support bad thing. People wey dey follow me, they know me for years. I am from royal family. The ghost of the land, our ancestors, is still existing. Madam Isha woman, go hide yourself. Yeah. Go hide yourself. The third water, when I go send people wey dey round my tail, when I dey send message, when I send am, the third one come drop am for your mouth. I tell you say I go open your book o. When you go dey talk pa pa pa, people wey dey support you for back, they go dey against you. Go mark my word. I no dey talk something wey no dey come to pass o. I no dey blag. That's why I no dey talk too much. So no be everybody wey come Europe na do yeye thing. Person wey carry me come Europe, five people, I be six, na die for that family. Anyagbe. Maybe this person dey follow me, he go know. As this social media hot reach, I no get nyama nyama say like this, like the person for talk am. You understand? I know say I no fall for sky. Eh? Nobody wey no wan do the thing. You understand me? You say I get three person. The great one, Oba Benin. Then another man still dey. Ma Oyibo. Ah, Princess Oba, you too make sense o. Ah. I too make sense o. Yeah. Eh? Hey, Sawoya, Oya. Eh? Like say no Ishan people wey be say me no know say they get good mind. Like say, eh, you wey come out so. Now you no wan spoil their name, I dey ask you. You wan spoil the really good Ishan. They no send you o. I no know who give you that name. That's why I no fit call you that name. But I no insult you. I no embarrass you. I no humiliate you. I always talk say, see wetin person tell me. Then I talk say, abeg, I no dey get time for all those kind social media thing. When am I for? If na so, madam, I go check. I fine for your face, abi? You think say I be small pikin? Abi? Ha! Na wow. Asian people, they no send you the one wey you dey. The ghost wey dey Asian land, e don dey against you. That man wey dey koko, if you listen to wetin that man talk, go play your video, you listen to wetin that man talk. That one too go like woman o. Too go, we go bring some comfort for unction. You too like woman. You know how many strong, strong one, strong, strong one don comot for this planet for my sake. They no dey use black medicine on me. I no dey lie. That's why I no dey mingle with people. If I talk, na truth I dey talk. I no dey mingle with people. People know me. For 20 years, 21, 20 years, October 22, na be 20 years when I take marry my Oyibo. This October 22, when we wan enter so, complete 20 years. I no be waka waka person. You understand me? E never 2 years now I take reach Nigeria when I comot. Who carry me comot? Six people na die for that family. Yeah. Na me you want hear story? Why you wan hear story? Carry my picture go anywhere, go ask. Do am for good o. If you do am for bad, you go hear am. You go hear am. Make I tell you, out of my family, deacons dey, pastor dey, strong, strong Christians na im dey pray. Prayer warriors na im dey be. But na only me wan come out for inside different. Out of all of us, all of them are deacons, pastors, warriors, prayer people, warriors na im dey be. Only me one o, na im come from. Malaysia woman, make you dey fear face o. I no insult you. You insult my personality. Everybody know for this social media, all those things wey you dey talk, I don dey talk am. You just come out yesterday, come dey talk wetin you wan talk. Since I don dey talk am, the people wey dey follow me, they know say I don dey talk am. You understand me? I no be mago mago. Kosi koson c'est moi. Jamais. I know. No. I no dey do am. You just lie, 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 lie. You know everything. How I take dey date the great one. You know everything. How the great one take build me house. You know everything. Why I take get three man. Who be the second one, nah? You don already know say I go Igbo. Okay. My white man, that one. Hey, dey there. Na villa, now I get villa for Europe. You understand? I no born for am o. Na only one message na im remain. He even understand. Na wetin I want, na the goddess dey give me. The message complete. I no born for am. I no dey waka waka. Who be the other one na? Wetin that one come still buy for me? Hello, Madam Aisha woman. Wetin that one buy for me? Private jets. I have been a plane. I have been a estate. I have been a villa. I have been a... Which one that one buy for me? So you no check. Make you know who I be. Me wey tell you say I go check. If na true. You say make I come out, make I come talk am. Na the wrapper wey I tie, na you still tie. Hi, some people full of yeye sha. Na matter you dey talk for mouth so. Only small water wey dem drop for your mouth. See wetin you dey talk. The third one, eh? The third one. I no dey comot. You too small for me to comot from my throne. You too small. You too small when me go comot for that side, say for your matter. When I know say you dey lie. You dey lie. Na people dey your back dey call you. I go do am for you. Do like this. Baba, na dem dey do something for you. You say na you dey lie down. You be nene me. So na people dey do something for you. Ah. Obiwu. I clap for you. Like say I no know good, good Asian. Like say I no know Asian land. Make you go ask me about that Asian land. Something dey that land, something dey this kingdom. No kingdom where something no dey, no land where something no dey. Dem no dey blag as you dey blag. You no see say I no dey find trouble, I just dey do my own dey go. To delete person no be good thing. And true, true, the gods know say na true I talk. Our forefathers know say na true I talk. You understand? Even this boy wey you dey talk about so, you no get the time wey I take accept say we're taking laws in your hands. You no get the time wey I take talk am. You understand me? So no dey compare yourself with me. No try that kind nonsense again, abeg. Abeg, I dey beg you. No try am again o. No, you tie the same wrapper wey I tie. That one no mean say me and you, we be the same. You no reach. Na you talk say my enemy no reach your slippers. You no reach people wey I dey send message, wey dey dance around my tail, when I sit down on my throne for that side. You no reach. You no reach. The people wey be say they really get something, get something for that Asian land, they no dey talk as you dey talk. They no dey find trouble. They no dey talk wetin their eye no see. Asian. Like say my papa no marry Asian woman for so, okay, I no know them. Or like say me never see any Asian woman wey be say the way they take dey behave, good, good ones. They no dey find trouble the way you take dey find trouble. They no dey find trouble. They no dey find trouble. You no go expect say they sabi things. No be the one wey you come and come dey black, dey black, dey black. Since you talk say you too strong o, na so you be o. The map wey I say I wan draw, who come enter now? You don enter the map. I no curse you. I no insult you. I really talk say I wan check if na true. You understand me? Na night now I take see that video. The next morning, if you see the way I even take sit down, say you know say na rush rush. Now I take sit down do that video. I say I wan check. Madam Esan, woman, now I talk. I no insult you. You say that person call you ashawo. That person insult you. Huh? But now you call me, call my enemy names. My personality. See the way you take talk. You insult me. Name wey no be my own. Na you wan come give me. You see, huh? You see say that the same name wey you make you vex. Na the map wey I say I wan draw, now you dey enter so. You see, huh? If you know wetin that parable be, you for control your mouth. You understand me? Huh? That one wey dey call you, that man wey dey call you, dey tell you different thing. So na people dey call you. Me think say you just dey lie down for bed, dey see everything. You know, Madam Esan woman, go and take good care of yourself. Go and take good care of yourself. You get native medicine wey you dey take. Eh? Another one, they say they come for Nigeria for you. They come for you. They wan bring am come for you. Take am. I no dey disturb person. Blood no dey enter my hand. I can only teach you lesson. Next time, eh, make you dey wash your eye well, make you dey sleep well, dey look well well who you dey talk to. Hmm? No be everybody dem dey insult. You understand me? You see the map wey I say I wan draw follow you, me Obanama go draw am follow you. Now you enter so. I no insult you. I no insult your personality. I no call you winch. I no call you ashawo. I no call you names. I no insult anything. I tell you say I wan check if na true. To delete person because of wetin person talk, no be right thing. But you come come out, you start to dey insult my enemy. You start to dey give names, even when even bring, they even dey talk wetin you no know. Say people dey call me, you see am, you come dey meeting, you come see am, they come dey call, they come say they wan send me come. Who they dey send? Na me dey send person, person no dey send me. If I be person wey they dey talk, when they dey listen, wey I dey listen to, wey dey listen to wetin they dey talk, you think say all those things wey dey happen for years, people never say make they call me. They no dey tell me anybody matter. Na me dey find something for myself. Person go, this woman talk like this, this woman talk like this. See wetin they say that dey happen. See wetin dey happen. Who? Who? As e dey talk am, na so I go hang the phone for him ear. Or me, I no dey rude. I go tell am say, "Madam, epa, this kind thing wey you dey talk, no talk am again for my ear." If you think say I go cut the phone, give am. I go cut am. As this social media hot reach, I no get time. You understand? People wey know me for Belgium, e no reach five. E no reach. You understand? Unless I want, when I do something, I want post am go give person, they go call me, I go do, I go post am. One room for my ojuju, for my oyibo house. One room na e full for my ojuju for that side. You never know who you dey talk to. You just dey talk talk, dey talk talk, dey talk talk. Huh? You na yesterday you come out. Which day you come out now? You for dey check. The way I talk say I wan check about you, you supposed to check who this woman really be. I tell you, the ghost of the land of the ghost of the Esan land, eh, go forsake you, because they no send you the one wey you dey. Esan get something, Benin land get something. They no dey find trouble. The real Esan people, they no dey find trouble. Like me, I no dey find trouble. I go even dey do jejeje, dey follow you. You say you know everything. The Oba Benin, na he dey date me. Na he carry, na he build me house. Then I dey still dey date oyibo. The oyibo, you no know wetin that one get. Huh? You no know wetin that one get. Na villa. Go down down for my video. You go see many many house. Na only me one dey there. Two of us na dey there. I no born for am. Na only him one na dey. All him papa, him mama, all of them na my present. 20 years of marriage. October 22. 20 years of marriage. No be everybody wey come Europe na dey do yeye thing. You understand me? No be everybody wey come Europe. Person wey carry me come Europe, he know. You know, six people na die for that family. Anya gbe na ya we mi oja. In the social media na turn say, di we mi no ma ke call la jane tete. Tete. I no dey find trouble, I dey do my own thing jejeje. And the Aisha woman, I no find you trouble. Na talk I talk say I wan check am if na true. To delete person, no say wetin person talk for man. See, and na that map when I draw, now you enter so. Ah, you say person call you ashawo, person insult you, person embarrass you. You just dey insult my enemy na. You dey call name wey no be my own. So tey you say, you call me my enemy winch. If you ever got my I don't hear you there. Huh? Then eternal. Goddess dey aye na ya nwegbe. Ida no boy da no he oka uloko azokpe azokpe awi jajaya. They get wetin they dey do. Aya otile me. You understand me? Hmm? Na the Aisha woman. Hey! Your vision no be here o. Na your turn now again. Hey! See matter. The third water wey dey come, eh? Come drop for your mouth finish. No go. You say you go off your phone, you no come out for this live video. They don reach where you dey o. I think you get, you dey even dey drink can water. I see you, you dey drink water. Hi, you get mind take dey drink water. Huh? Now you want drawing. Who you want drawing for? Hmm? When the river himself, you dey find trouble for the, dey find trouble with the river himself. Hmm? Abeg, no dey disgrace Esan. Abeg, I tell you, no dey embarrass them. No dey embarrass them. They don't send you the one way you dey. They don't send you the one way you dey. That man when he call you for phone, they talk to you. Listen to the thing when he even talk. Listen to the thing when he even tell you. Huh? You dey do pass yourself. Listen to wetin he tell you. That one, you don't like woman well well. I enter a voice, only a voice. Pakan. That one like woman well well. See, my Aisha woman, go take care of yourself. You no dey okay. I know say you no dey fine. Hmm? You no dey fine. That native medicine when they dey, when you dey take, another one they say they come for you. Just take am, make you dey okay. You understand me? Next time, no dey insult, no dey embarrass people, no dey humiliate people, no dey talk wetin your eye no see, no dey use anger dey replace anger. The gods no dey work like that. You wan make peace, you wan fight, you dey use violence. You wan teach person, you no dey practice wetin you preach. Wetin that one make you? Huh? Wetin that one make you? You see say you don enter the map when I say I wan draw. Now you enter. You say somebody insult you, he call you ashawo, he call you names, he call you different things. Now you come out, you come dey call my enemy ashawo, you come dey call my enemy winch, you come dey call my enemy say I get three person. Huh? You understand me? Huh? So for your mind, anybody wey go Europe, let go do wetin e no suppose to do. People wey do agbonga mayan that way, emi eyan wi san ru asan we. E ma ro no we do kini ya do we ma. Iya ga ma gi viere no da we. Oke ke na mi we. Na gwalu ma me ni gboma. But learn your lesson. E ma ya. Udami your man. E ma ya. E ma ya. You dey hear me? Madam Aisha woman, I say the gods of the Asian land will forsake you. I don't tell you. I don't tell you. I don't tell you. You too dey lie. Hi. You just sit down like this, just dey lie. Now wow. Madam, you just sit down like this, just dey lie. My grandchildren, they no dey lie for where I dey. If they lie, I go flog them. I go say make them lay down. I no like person wey dey lie. I no like person wey dey do mago mago. I no like person wey dey do yeye thing. I no like am. E no get the time wey I talk say if I do something for person, I no dey collect money. People know me for that one. All those kind thing when you all come out yesterday, come dey talk to you know when I start to dey give message, you know. Hmm? You know. I beg the good Asian people, I beg, hide them. Na beg I dey beg you, hide them. But as for you, for lie when you lie against me, the names when you call me wey no be my name, you don enter the map. Oh, Balome! Na so, and you dey even dey drink the water. Oh, na wow. Eh? Maybe all those blah blah power wey you believe when dem dey call you, dey call you. Go ask o, the strongest and the strongest. You know how many don comot for my sake? Abeg, dey do well. Change from your evil ways. You understand? Change. The gods no send you. I don give you this message. I don give you this message, make you know. Next time, make you dey think before you talk. Make you no dey embarrass person. Make you no dey talk wetin your eye no see. Make you no dey talk wetin you no know. You dey hear me? You know everything. Oba of Benin dey date me. He buy me house. I get three man. Who be the other one? Wetin that one come buy me now? Private jet. Hey, Princess Obaname, you too gallant o. Hey, hey, you too gallant o. Hey, hey, you too gallant o. Madam, go take care of yourself. Huh? Go take care of yourself. Go bath well. Go, wetin you dey lie down for bed, spread, sleep. Go lie down for bed. I no get anything wey I dey for this planet. You understand me? Goddess no dey join things. You understand? Na dem dey join goddess. I no insult you now. You know say I send second message. I no insult you. You don enter the map wey I draw. You don enter. I no need your apology, no. I no need am. You go tie the wrapper wey I tie. That one no mean say me and you na the same. E no go fit happen. People wey dey round my tail, you no reach quarter of it. The real people of Asian land, dem no send you the one wey you dey. And dem no dey behave the way you take dey behave. People wey really know the true goddess, dem no dey talk wetin you talk. Dem no just dey jump into conclusion. Just the way I talk say, well, make I no jump into conclusion. Make I check first. You too lie. Na be the message wey I get for you. You too lie. You too lie. And that lie wey you lie, na the wrong person na you go lie for your head. Na so I talk am reach. Do I threaten you? No, now. I don pass that level. I threaten you? No, no. See matter. You wan draw rain? Na me be water himself. I draw the rain, na me I take dey dance. Igberegbe akuwe, igberegbe atota, igberegbe awero mi ana, igberegbe awe mi ana. Go take care of yourself, madam. Go take care of yourself. Na this message na I get for you. That lie wey you lie, the map wey I draw, na you enter. I no dey carry blood o. You see am say, yeah, the map wey I draw, you enter. You don enter. You don enter. I no insult you. I no embarrass you. You just carry, just dey lie, dey forge, dey create, dey invent. That be your message. Okay. You wan buy this one? Good luck, success, progress. Maybe you dey jealous wetin I get. I be water, na me get. Na wetin I want, na the goddess, na dem dey give me. I be goddess of my own. Na I dey want, na I dey get. You understand? Okay, Oba Benin buy me house. You never hear the one wey dey Abuja? Okay, they never tell you. See o, sweetness of love. Person even call you, they ask am whether na your boyfriend abi wetin. And now, they no dey say by two say person too fat. You fine on your own, sha. Okay. Sweetness of love. Call my number, 081 3304 2858. Sweetness of love. That person call you, say whether na your husband, whether na your boyfriend. So, 081 3304 2858. See this one, spiritual soap. Na money o, I no dey do anything for person for free. I no dey do anything for person for free. That one no mean say I no, if I wan do good, I go do good. Madam Isha woman, hey! Na wow, different, different story. Hey, I still talk this one for that video wey I do. I say all of them go just dey come out, dey black, dey black, dey talk, dey talk, dey talk, dey talk. You be one of them. You don still join them. Hi, you don join them. I say to just dey talk, dey talk, dey talk. You wait, talk say you check, you look. The person be like this, e be like this. Dey go. Madam Isha woman, you know, you no know anything. If you know something, you for really know who I be. You for really know who I be. I no dey anything. You understand me? I no dey anything. You for really know I be. You for really know. They no know say na me o. Everybody, all those old, old native, trust, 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 all of them. E remain only one for this planet. You know your fear. You no fear. You no fear. You no fear. You no fear. You true true talk say you no dey fear. No worry. The third one dey come. Kpan, kpan. They go drop am. Kpan, kpan. Oh, yeah, yeah. Ekwenyo, yeah, abi? Uh-huh. Kpan, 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 kpan. You say you even talk your own too. So no wahala now. Uh-huh. Make we dey see. Na you talk wetin you wan do. Na me dey talk say, okay o, if you talk so. Obienye, Ekwenyenje, go take care of yourself. I know say your enemy no dey okay. You get wetin e dey always dey do you. You understand me? Dey take native medicine, dey take English tablet. You know say na true I tell you. You know. You surprise that I tell you no. I don send my people when they run my tail, they don dey there. As far as you hold that water, water dey your house. They don possess am, they dey there. Eyan dey yan wey gbedo no no wey you no. You go talk o. You go talk. I no need your apology, no. No, I no need. Any insult wey you give me, I forgive you. I no need your apology. I forgive you. I forgive you. Any insult wey you give me, I forgive you. If na true, I forgive you. I just forgive you. Hi. I no call you ashawo. You insult me. I no call you winch. You insult me. You give me names. You talk wetin your eye no see. Hi. Oba Benin na him dey friend me. Na him buy me land, house. I get three man. My oyibo, e get villa. I no born for am. 20 years of marriage. Who carry me come my brother? When you see this video, maybe you no know say na me. Five people, I be six, na die for that family. If I do yeye thing, people for don know tey tey. You understand me? I no be small fish o. You tie my wrapper like the wrapper wey I tie. That one no mean say me and you na the same. I hope say the video wey you do, your children go quarrel with you. I get grandchildren. As I'm a mother of three grandchildren. I fine for your face. Na so we be. We no dey ever dey old. Yes, so we no dey old o. We no dey old. Ebo hin my. Almost say yo. They no say you the one wey you dey. All the good Asian people, may you hide them. Na beg I dey beg you. Even the gods of the Asian land, the gods of Benin Kingdom, I beg you. They say make I beg you. May you stop. May you no dey embarrass the good one wey dey that place. You dey hear? Something dey that land, e dey this Benin. They no dey find trouble. Who really get am? They no dey find trouble, no. They no dey find trouble. Good Asian people wey sabi things, wey know things, they no dey find trouble. They no dey find trouble. When you go slap them, they go give you the other face. Make you slap. Then when you are taking over here, me wa be over there. Igbu e imu e. Ige mare ya no na me you no we kwa taking over here. E tu wu fian o. They no send you the one wey you do. You don already talk how you want to live. No be me put am for your mouth, na you talk am. The other boy wey you dey support, that one don already talk how you want to live. Na you talk o. No be me o. But the lie wey you put for my head now, my enemy, how you wan do am? You see am say you don enter that map when I draw. Eh? I just dey laugh. He, Malaysia woman. Ah, you fuck up o. Your children go even tell you say, ah, wetin you do so you no do am well. That woman no curse you. E no embarrass you. E no humiliate you. E say he wan check. You just see space, you just take fly come out. You just talk say, na so you do am, na so you do am, na so you do am. Me, I go work, I no fit use my energy for you. You never reach like that. I talk am. You never reach like that. You know everything. You know everything. You know everything. That man wey dey call you for phone, dey call you, dey talk different different thing. That man, wetin he talk, if you listen to wetin that woman talk, you go know say the good one, the good person, na you go insult, na you go find trouble with. You don listen, go play your video again. That man when he call you, that one like woman well well. Marry your shere girl weze. He like woman well well. So, Madam Aisha woman, no dey try yourself. No dey try yourself. This thing wey you do so, you don draw the map. I no get anything I wan do you. Na the gods na im dey waka. Na the gods na im dey do im work. I say make I tell you say, as if na wetin you talk na true, the gods go do im work na. If no be true, the God go still do im work na. Some people, you go lie o. You just lie down. You just see am. We come hold meeting. They come dey call me. You see am. The great one dey date me. He buy me house. I get three man. The second one, wetin he buy give me now? You wan come talk am? Wetin he buy give me? Ah, Princess Samba na me. You too Ghana to, eh, eh, you too Ghana to, eh, eh, you too make sense, eh, eh. I dey dance. Ah, I beg. On behalf of Asian people, I dey beg you, Madam Asian woman, make you hide the good ones. I beg, no involve them for this your mess. I promise you, I talk am before, they no send you the one wey you dey. The ghost of the land, of the Asian land, don forsake you. The way you take bias, the way you take lie, the way you take dey do things, they dey look for peace, you dey look for war. This one wey you dey find, see am na, who come buy market? The line wey I draw, na you enter. I no insult you, you insult my enemy. I no insult your personality, you insult my personality. I no call you ashawo, you call my enemy ashawo. I no call you names, you call me names. I no call you winch, you call my enemy winch. You see am say, abeg, go take care of yourself. Go take care of yourself. I know say your enemy no dey okay. You get wetin dey do you, dey take native medicine, you dey still dey take tablet. Dem dey still dey bring another one dey come for you when you wan take. And you dey drink the water, you wan draw rain. Draw rain na make water, make the ocean, make e full well well, make am dance well well. Make I dey baff well well, dey roll my tail like this for where I sit down put. Yeah? For your mind, you think say I be omomo. They never tell you say ebo no dey hold. Ojuju, e no dey hold. E no dey hold. Abeg, I take all the Asian land take beg you. All this your thing wey you dey do, no dey involve them for this mess wey you dey create so. They no send you. They no send you. They no send you at all. The good ones no send you. They no send you at all. Keep this message. You understand me? I hope I talk so much time now for you. Make you go dey play this video. You tie my wrapper o, like the same wrapper o. That one no mean say me and you dey the same category. You say my enemy no reach under your slippers. Hi. So na viewer you dey find, be na wetin you dey find. If you wan buy for protection, 0813333042858 for protection. Spiritual awakening, make you for know yourself well. Call that number, 08133042858. Edoni Mose, Edoni Yayo, Wayala Mogume, no be wa, Princess Obaname. Wow. Eh? Na people you dey call. Na people na you dey call when they see they do something for you. Na wow. Na you just dey find trouble like this. Who you dey call now and come meet on that one? Who you wan come call again? No dey find trouble, madam. Asian man, Asian woman. Madam Asian woman, no dey find trouble. You hear? No dey find trouble. No dey find trouble. Ah, some people too go lie o. Ah, na wa for some people. The map wey I draw, no see am say you don enter. I talk in parable. I no insult you. You say that person insult you, call you ashawo, he call you names, he call you different things. Wetin you come call my enemy? But I no insult you. You see say you don enter that map. You enter. Okay, now, like, if I come do you bad now, who come find trouble? I no dey do bad. I no dey do bad. The good one I be. The good one I be. The good people dey that Ishaland. When you get something wey really dey do well, dem no dey talk. Dem don send you the one wey you dey. Huh? You wey dey call person fake. How you reason yourself for this thing when you come out for public, come just dey talk? I believe say your children go vex with you. Yes, dem go vex with you. Dem know say that woman no curse you. Wetin you do, mama, you no do am well. Na so dem go tell you. You know, go take care of yourself. I don tell you. That woman wey call you, you like woman well well o. Maybe dem go find the one wey dey inside water, come give am for this planet. Maybe from there, dem damage different different thing for your body. Next time, no dey try person, Madam Ishan woman. People dey wey sabi things for that Ishan land. Dem no dey come out, dey come dey talk, talk, talk the way you take dey do. Abeg, make you stay one place. No use your thing take dey stain them. No stain them. You understand? The way I take them for my Benin land, I no dey find trouble. I dey do my own, dey go. You understand me? Abeg, next time, make you dey fear face, huh? Dey fear face. The third one dey come, ah, no, no, you no. Ikpagbe ukere megbe. Ikpagbe ekete me. Ema no lega no no ya be gere. You know say I say you don dey talk talk. You see, huh? That very day when I do that video, that day, gan gan gan. Ema no let down me. Eya no na me you want. There are more to come. If you no change for this your evil wickedness way, if you no change, if you no change, na viewer you dey find, na followers you dey find. The gods no send you. No, dem no send you for the one wey you dey. Edonimose, Wayatai, Esan Oye, Osan Oye, Esan Oye, something like that. I greet all of you now, the good ones. I greet you now. People wey get things wey no dey use am dey blag, I greet you now. People wey no dey find trouble, dey wait make people find trouble, make dem teach am lesson. I greet you now. Madam Ishan woman, you. Well, I dey go. Edonimose, Edoniyayo, me no you wa Princess Obana, Wayala Mo.